Haluukkut. Una isiginnaagassiara pilersippara takutinniarlugu assimi qanoq uanga nammineerlunga piareersaanermik ingerlatsisarnerlunga. Aliikkutassiatut pilersitaavoq ilitsersuutaananilu. Periutsit assigiinngitsut soorunami ilaarsinnaagukkit nammineq atorluakutsoorsinnaavatit. Qallunaat oqaasianiit toqqaannaq nutserlugu oqaatigerusuppara una isiginnaagassiaq imarisamigut panertuummat sivisuallaartutullu misiginarsinnaalluni. Isiginnaagassiani assit ataasiakkaat nangeqattaartuussapput suliarinerisa periusissaat assigiinngitsut tassani apeqqutaassagamik. Aammattaaq erseqqissaatigissavara kalaallisut oqallorissaarneq oqaqqissaarnerlu salliutinnginnakku. Soorlu assersuutigalugu taaguutit atukkat Photoshopip sakkussatut imarisai aammattaaq toortakkat aquutillu qarasaasiamut attavillit taaguutaat periusaataallu kalaallisut nutsersinnaanngitsut ulluinnarni taaguutaat atorneqassammata. Una isiginnaagassiaq siulliullugu takutitassaanngikkaluarpoq pikkunaakujukkami. Allamik pissanganarnerulaamik allanngorujussuartumik aallaqqaasiguma nuannernerussagaluarpoq tiguartinnarnerullunilu. Taamatut aallaqqaasiininni peqqutaavoq assi suliarineqarnera pisariusupilussuugami aammalu qaangiutipallanniassammat taamatut suliarininnermi periusera takuteqqaarnialerpara. Massakkut assi aana nuisoq aallaavissarput taanna suliarissavarput. Uani takuneqarsinnaavoq saamiata tungaani isima ataani aamma panertoq ima isikkoqalissaaq suliareernerup kingorna. Atagu video aallartinniariannguartigu. Photoshopperujoornialerpugut uuma takissuserissuara kaffi tiitorfaq ataaseq. Massakkut siullermik Photoshopperniarninni una takutinniarpara, una amerlannersuara kusagivallaarneq ajorakku aamma ilaatigoriarluni taamaallaat takkuttarami. Taanna taarsissavarput. Photoshopikkuussavarput. Imaaseriarluta Lightroomiminngaanniit Edit in Photoshop. Massakkut tassa Photoshopimi nueriarmat kaffimik najorsilaariarlunga ilillattaarnera imaassinnaavoq tusaasinnaasarissi. Yes, massakkut una asseq background taanna duplicate-issavarput Command J atorlugu. Taamaaleriarlugu uunga qanillissavarput, qanilliserujussuariarlugu. Taava takusinnaasarput aallaavigalugu kiinnama inissisimanera symmetriskiulaartorujussuugami. Taamaammat una atorsinnaassavarput uunganuullugu. Taava taamaasissagutta una kipparissumik Rectangular Marquee Tool taanna atorlugu. Manna tamaat markerissavarput. Sinnilaarlugu ammut. Taanna pisariaqarunanngikkaluarpoq taama angitigisoq markerissallugu kisianni peqquteqarpoq. Taava Command J atorlugu una laginngortissavarput. Uani takusinnaavarput uku peeriarakkit unaannanngorsimasut takuarput. Taava taanna uuminnga Move Tool taanna atorlugu illuatungaanut saassavarput mumisillugu. Yes. Mumisereeriaratsigu imatut eqqorniarsarinngikkaluarlugu takusinnaagaluarparput maani nutsa nalai imaattussasut nuanniisasut taavalu uungakanneq imatuusassaaq. Kisianni eqqornerussappat ersarissusaa opacity 50 procentimukarteriarlugu inissinniarsarissavarput. Taava uani eqqumaffigissavarput isip una unartaa qanoq taasarnerpaat taanna inissinniarsarissavarput ineqataanut. Taava taamatut inissikannermat pinnga flueben toorparput. Taava taamaaseriarluta 100 procentinngorteqqiinnassavarput una. Yes. Taava maskerlugu, mask, kanna, maskitaleratsigu qaqortorsuuvoq takusinnaavarput. Qaqortoq isumaqarpoq uani assimiittut tamarmik ersissapput. Taava assersuutigalugu qernertumik qalipakkaluarutsigu. Qalipaat qernertumik qalipappoq manna peerpoq. Una aamma peerpoq. Taava. Ui. Ui. Taava qernertumik imatut qalipassavarput imaattulaarlugu, nanilaarlugu suna kanneq imaattorniarnerlugu, taarsiunniarnerlugu. Mannaaniannginaq. Taava cirka maangaassaaq, maangalu, maangalu. Immaqa imatut kanneq. Piiarlugu aallartissinnaavarput. Kisianni aamma piianngikkaluarlugu una invertissinnaavarput qaqortoq qernertunngortillugu. Invert tassa killormoorlugu. Taava command I toorutsigu qernertuinnanngussooq. Ersigunnaarpoq kisianni qaqortumik qalipaleritsigu nuisussaallutik. Taamaassavarput uuma flowia imaattumukartilaarlugu immaqa 20. Taava una qaqortoq X toorlugu uku marluk qalipaat paarlaassinnaapput. Pup, pup, pup. Taava qaqortumik manna qalipassavarput. Qalipalerutsigu nuiartulissaaq una. Tassa aatsaat kopernikuusarput. Taamaasiorujussuussaagut taarsigassaq tamakkerlugu. Ja, ja, manna amerlattortaa tamaat taarseqalugu. Uunga. Tassa aatsaat. Ja, ja. Tassa amia taarserpoq. Imaattorninngorluni. Amiginninngorluni. Taava millisseriarutsigu. Command taava minus imaat spaciusassuaq. Qanoq shift eqqaaniippoq. Taanna tooqattaarlugu. Command toorlugu minus, command toorlugu plus. Taava massakkut takusinnaavarput paaqarpasittoq pilussuaq. Taanna paakasik piiassavarput. Siullermik takoqqalaaratsigu una option taavalu una toorlugu. Ja, ja, ajunngilaq. Taava una qalipaataa aaqqeqqaassavarput. Hue saturation atussavarput. Taava una ammut kakkiuttaat toorlugu. Toorutsigu uungaannaq hue saturation atuutilissaaq. Taava colorizeriarlugu qalipaataasinnaasoq ujarlugu immaqa sakkortusilaaraanni. Taava imaakan sanimukarteqattaarutsigu nanissavarput immaqa imatut kanneq taava qalipaataa sakkukillilaarlugu imatut. Taava taanna hue saturation millissavarput. Immaqa 50%. Ammut tamakkeraanni qasigisattorsuusarami taava 50%. Amimut tulluunneruvoq. Taamaaseriarluta curves adjustments una. Tassa curvesioqutaa imaappoq. Imatut nikisikkaanni curve, yes. Linjeanngitsoq kisianni kurve. Taamaalissaaq taava una qummoortilaarlugu command I toorutsigu pik qernertunngussaaq una curvesip maskitaa taava atorunnaarpoq. Kisianni qaamasortaa nuisinniaratsigu brush taava qaqortumik. Taava flowia tassani millisarpara immaqa cirka 3, 4%. Fireniarli. Taava angissusaa option control toorukkit. Taavalu una sanimoorteqattaarlugu. Taassuma angissusaa aaqqittarpoq. Hardness 0. Hardnessia hunnorujuuguni imaat ipittupilussuusoq ammut qummullu. Taava qummut nulunngortillugu diameteria cirka. Suli millillugu. Imatut aana. Taava manna qaliparujussuarput qaammartikkiartuaarlugu. Qaliparuusaa, ta, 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 tam. Qaamassusaa eqqorniarsarissavarput, qaamanera ikanngaanniit uagut saamiatungitsinninngaanneerami. Taava manna taartortaa qaliparujorutsigu. Nå, immaqa una originalia. Una tunuliaqutaa imaat aamma qaammartittoratsigu taava una curvesi aamma kakkiullugu ammut taava uku imaattornikuusagut. Taamaallaat una eqqugaassussanngorluni taanna kopernikuusarput. Qaammartikkiartuaarujoor manna. Ja, ja. Qaliparujussuarlugu. Takka una stregeqarpasiisa qaammartillugu. Imaaliorlugu tassa pissaagut. Taava massakkut Amimut soorlu atarpasinnerulaaleriartorpoq. Sunniutaa sakkukiisakkami ajunngilaq. Qaammartikkiartuarujuinnassavarput. Naa. Immaqa qaammartilaarutit takuniassavarput qanoq innersoq. Aa, ingasaat. Ammunaaq. Ja, ja, imatut. Taava immaqa manna qaamavallaartoq taarsilaarluinnarpoq. Taava X-22 uku paarlatsissappat qernertumut qalipakkutsigu qaammarnera peeriartuagassavarput taamaasilaarlugu. Ammuna qaamavallaangajappoq. Imatut. Hue saturation takoqqilaarlugu immaqa sakkukilliutsigu. Sakkortusilaarlugu. Immaqa imatukanneq. Kakkaak. Taava nutaamik curves-imik sanaaqqikkutta. Aamma suli qaffannerulaarlugu. Imatut taavalu qernertunngorteqqillugu. Qanilliutsigu. Takusinnaassavarput manna aamma qaammalaagassaasaq. Oj, qernertoq qaqortuussaaq una. Qaqortumut qaliparujoorlugu. Overgangia. Massakkut una aamma kakkiutinngilarput overgangia aamma imaattorsinnaassagatsigu. Qaammartissinnaassagatsigu. Una stregeqarpasiisannermik imaaliulaariarlugu. Yes, taava qaamanera ikanngaanneerami inga qaamanerutilaarlugu. Ja, ja, qanillattortupilussuuvoq. Kisianni malunnarpoq aamma manna. Malunnarpoq ikanngaanniit tillitaasoq. Taannartaa allatut aaqqissinnaavarput. Uku tamarmik massakkut suliarinikuusagut. Kopeersinnaavagut assinngorlugit, rasterinngorlugit, tassa asseq. Taava imatut Command Option Shift I toorukku. Taava lave nutaamik sanassooq. Taanna lave nutaaq uku suliareqqammisagut aatsaannaq. Taakku tamarmik nipputsillugit assinngortippaa. Taava taanna uuminnga patch tool. Patch tool-imik manna malunnarpoq amik overgangia eqqumiitsupilussuaq. Taanna eqqorniarsarissavarput taava amik una, uunga amivianut isaata nalaaluunngitsoq. Taava markeeriarlugu imaasiutsigu ammut taamatut. Taamaasiusaannarlugu. Ja, ja. Kisianni suli naammasserujussuanngilaq. Aatsaat immaqa affaanukanni killippugut. Taamaasigatsigu soorlu isimut. Soorlu atasoq, atassami qanoq oqartarnerput. Soorlu Photoshopigaanngitsoq. Kakkaak. Taava milliseqqikkutsigu, ungaseqqikkutsigu. Soorlu suli takuneqalaarsinnaasoq manna qalipaataa taalaartoq. Taava aamma taanna uuminnga imatut eqqorniarsarissavarput imaattortillugu. Soorlu amimik uanngaanneerpasitsillugu. Taava ingasak, ingasak. Taava qaammartilaariarutsigu. Qaamanera taakanngaanneerami. Aamma curves-imik aasiit imaalillugu. Qaammartilaariarlugu. Command I millissooq. Taava taassuma manna qalipalaarlugu ungasillilaariarlugu. Qaammartilaanngualaarlugu manna. Tassa naammassiartuaaliuk kakkaak pinniippasikkaluarpoq aallaqqaammut ippinnarpoq isigalugu kisianni aaqqiliivippoq. Kisianni uanngaanniit pitsaanerujussuuvoq. Ha, kakkaak. Qalipaataa uuma uniulaarnikuugaluarpoq aaqqiliivipparput. Taava aaqqissagutsigu Command Option Shift I tooriarlugu. Taava lave nutaamik sanassaagut, taava Command J marlunngorlugit assigiit. Taava una siulleq peeriarlugu. Una Gaussian blurissavarput. Naa una, aana, Gaussian blur. Taava cirka 10, una 9,7 ajunngilaq naammappoq. Layer 4, nuiseriarlugu, taanna apply imatsissavarput uani. Tassani una layer 4 aallaaviginiarparput taanna applyerniaratsigu uunga assikut. Taanna tuussavarput, taava una add-iussaaq, uku indstillingit 2, scale 2-ussaaq, offset 0. Taava inverterlugu. Uku indstilling internetsimik nassaaraakka. 16 bitiugami una asseq. 8 bitiusarput nalinginnaasut taanna allatut indstillingeqarpoq. Taanna ullumi eqqartussanngilarput. Taava una linear lightinngortikkutsigu. Uku marluk peerpakka ersiunnaartillugit. Tut. Tassa. Imatut isumaqarpoq. Massakkut una lager. Amip teksturiat imaattorivaa. Malitassarivaa, taama oqaannaraanni. Taava una aappaa, lager 4, una qalipaataa qaamassusaalu tassanngaanniit pipput. Taava marlunngortillugit soorlu asseq nalinginnaasoq. Taava una lager 4 atorlugu, millilaariarlugu, lager 4 atorlugu manna qaamanera manissakannissarput. Taava lasso tool featheria 10-ussaaq, Gaussian blur 10-ugami. Taava immaqa qanillilaariarlugu manna markererutsigu. Manna, ja. Taava unartaa ilanngullugu. Taava Gaussian blur-eqqissavarput, taanna uani filter. Gaussian blur aana allaqqavoq, una kingulleq atuarput. Toortagassat aajuku. Taakkua toortaannassavakka. Taava tuussavakka. Pup. Taava tooqqillugu. Pup. Taava massakkut overgangia soorlu iluarnerujussuusoq. Kisianni uuma qalipaataa suli iluagilaaratsigu nutaamik pilersitsilaassaanga imaattumik. Lagimik, imaqanngitsumik. Taava taanna qalipassavarput. Brush atorlugu. Brush. Imatut angitigissanngilara, anginerulaassaaq taava una. Qalipaat atorniarparput. Immaqa qaamanerulaartoq. Una imatut. Taava manna qaliparujuulaassavara. Qaammalaarlugu. Ja, ja, nå, qalipaataa unaassaaq cirka. Bum, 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 bum. Ja, ja, ingasaatingajavikkaluarpoq. Kisianni ajunngilaq, ajunngilaq taamaanniarli. Ja, ja, taamaasiorusaalaaginnarlugu. Aaqqeqqikkumaarparput. Taava qalipaataa aaqqikanneriarmat. Taavalu isima ataani poseerullunga. Immaqa posinitsilaaruma ima ilumoorpalaarnerussaaq imaaliulaarlugu. Ja, ja, torrak. Kakkaak falskiorpasingaarami. Taava una qiviassavarput qanoruna isikkulik. Manna qaamanerukannerpoq ataalu taarnerulluni. Taava taarnertassaa taarnerulaartumik. Immaqa curvesimik imatut taartigilertussavarput. Taava taanna inverteriarlugu aasiit qalipalaassavarput. Manna taarsisillugu. Ilumoorpasinnerussaaq. Ja, ja, ingasak. Taava tamaasa peeriarlugit takussavarput. Oj, kanna nuisasussaavoq una. Qanoruna, uaniippoq taassusaa, tassami taartortaqalaarpoq una. Taannartaa aamma eqqumaffigilaassavarput. Taava taartunitsilaassavarput taanna. Curvesimik ammut. Ja, imatut taava inverteqqeriarlugu. Taanna aamma qalipassavarput. Taarsisiusallugu imatut. Aana, kakkaak. Taava aamma immaqa manna overgangia imaalikannilaarlugu atarpasinnerulaarniassaaq. Kakkaak. Taava ungasillullugu takugutsigu. Ajorpallaaq. Ingasassuaq. Ingasappallaaqaaq immaqa uku tamarmik laginngorteriarlugit. Immaqa tassa. Taava qaammarternera, taava tulluussarnera naammaleriarmat manna tekstureqalaartussaammat aamma. Una patch tool atornagu kisianni healing brush tool taanna atussavarput. Taava uanngaanniit una tigoriarlugu uunga kanneq imatut qalipaalaassaaq. Manna extenderlugu qanoq taasarnerpaat taava aamma manna. Imatut extendilaassavarput. Amip teksturitaa imaattorniassaaq. Atuunniassaaq uani. Uanngaanniit. Taamatuusas. Taava soorlu aamma ataaseq una tarraqariarama aamma detaljeerpallaannginnama aamma una imaakkaluaruni ajunngilaq. Taava ungasillugutsigu soorlu taamatut isikkoqartuaannartoq. Ingasassuaq. Nå, assi suliareqqinnissaanut piareermat una toqqorallaannassavara. Tassa taama amigissaasoqartarpoq. Kaffiutigalugu nuunngilara. Ulapigaarama. Qujanaq una isiginnaagassiaq naallugu isiginnaaravit. Tullissaani isiginnaaqqinnissannik qilanaalereerpunga. Neriuppunga taama takutigissanngitsoq. Takuss.